Mơ̆ng anai ayŏng adơi kơmơi bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang tơlơi khăp ing hŏk mơak abih bang bruă tơlơi hơdip, ƀing ih hmâo kơsem lăng tơlơi video Jrai New Free mơdah grăp hrơi mông. Yua anŭn tơ ayŏng adơi kơmơi ră anai mơi hmâo mă kơ tơlơi pơhing mơ̆ng anih čar tač rơngiao mơ̆ng đài VOA hăng tơlơi mơdah. Tơlơi đài RFA hăng tơlơi ruă ruê kơ tơlơi keh kăl tơlơi phiăn kơ ană mơnuih kơnuk kơna Yuan anai tui, dŏ tui. Ñu yua pơtai hrơi, pơtai mông. Kiăng kơ arăng lĕ luh tơ ñu, leh dơ̆ng kơ abih bang bruă kơ ñu ƀu kiăng ngă kơ phiăn anŭn ôh. Anŭn anai mơi ruă ruê tơ ayŏng adơi kơmơi anai lu mơta ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ ñu dŏ čang rơmang lĕ lu mơ̆ kơ tơlơi ƀing kơnuk kơna Yuan ñu yua chỉ trích kơmơi ƀuah kơmơi tăp năng lĕ ñu yua kơ sâu tăp năng đưa tin ƀu hmâo trong sáng minh bạch ôh ñu lĕ. Yua anŭn mơi mă rup tơlơi video ih lăng tơlơi ƀơi tlôn anai ih ƀuh laih kơ tơlơi mĭt leh. Tui ih ƀuh anai, kơ anai, kơ tơlơi Yuan anai ñu hil biă mă yơh kơ ta pơdah đĭ kơ tơlơi ta ƀuah kơ ñu ƀu kiăng ngă ôh tơlơi phiăn. Ñu yua nhân quyền anai lĕ về tôn giáo ở Tây Nguyên. Yua hơget ñu ngăn tơ kơ ngă biă mă kơ bruă anai lĕ. Ñu yua nhẹ ngă, nhẹ cảm kơ ñu ƀu thực hiện ôh. Kơnơ̆ng ñu lôi kéo, ñu plư kơ arăng. Ƀôdah ñu arăng nói xấu kơ arăng đôč, tơ ñu ƀu hmâo thực hiện. Yua hơget lĕ. Tơlơi anai tui si kâo thâo anŭn Yuan pia bút sa rơga čet. Tơdah ñu ký ñu pia anŭn tự do nhân quyền, tự do tôn giáo, leh anŭn ñu pia anŭn ký leh hră ñu pia anŭn, pia anŭn anăk Đêga trên anŭn ñu pia người bản địa. Tơdah ñu vi phạm anŭn ñu ƀu ngă, ñu thực hành ñu djơ̆ anŭn ñu srăng vi phạm hlăm quốc tế. Tui si kâo ƀuh, ngày 1 tháng 1 năm 2023, ñu bắt đầu ñu mŭt ñu pia Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc với tư cách là ñu pia không thường trực. Đến ngày mùng 6, mùng 7 tháng 9, tháng 10 mơ̆ng tih anŭn ƀu mă. Ñu được rút khỏi Bảo an Liên Hợp Quốc, kơ tơdah ñu vi phạm. Ñu vi phạm kơ vi phạm. Ñu vi phạm ñu mă hlăm anŭn 39 người phung nhà đấu tranh độc lập. Ƀu mă, arăng sốt čeh lă kơ ñu. Snăn anai ñu hứa hẹn ñu tới 2099, ñu srăng ký kết ñu pia anŭn về nhân quyền. Ƀiădah anŭn năm 2099 anŭn ñu pia anŭn nhiệm kỳ phung ñu čih yơh. Leh anŭn, giữa ñu hợp đồng ñu pia anŭn hợp đồng sa ñu ký kết ñu pia hăng Mi ñu pia ký kết toàn diện. Ñu mă tơlơi anŭn. Không phải là một, ñu một khôn, nhưng mà sự khôn ngoan ñu anŭn á. Msĕ si hlăm tơm hră Ơi Adai anŭn, sự khôn ngoan cho ñu đôč, nhưng mà hlăm quốc tế, hlăm quốc tế anŭn, quốc tế anŭn một sự khôn ngoan. Arăng hmâo hơdră srăng kra tơ ñu anai hmâo pô čih hlăm ĭt tơ kâo anai ñu pia anŭn hlăm ba nước vi phạm về ñu pia tôn giáo và nhân quyền. Thứ nhất Trung Quốc, thứ hai Triều Tiên, thứ ba Việt Nam. Việt Nam, ba nước mà. Ba nước. Ñu lĕ anŭn ba nước anai anŭn ñu pia anŭn, mă phung blogger ñu lĕ krư̆ nhiều nhất trên thế giới. Ih ƀuh, arăng đưa vào danh sách leh. Ƀiădah anŭn tơlơi hrơi mông arăng ngă anŭn tơ kâo ƀu thâo. Djơ̆ leh. Anai hĭn mơ̆ tơ mơ̆ điện thoại. Yuan pia anŭn, dùng Messenger đàng hoàng. Ƀiădah mơ̆ ih nao sang kâo ƀiă ih nao hŏ, kâo gọi kâo ƀiădah mông mơnit ih truh sang kâo ƀu thâo mơ̆. Snăn mơ̆ kơ. Anŭn hĭn čai tơlơi mă arăng bruă chính trị tơlơi hơgăm. Snăn ayŏng adơi. Bơni ih lu kơ anŭn tơlơi abih bang bruă ta đơ yua hơget ñu kéo dài thời gian ñu pơmĭn lĕ 99 năm lĕ anŭn 2000 099. Tơlơi anŭn anh Nguyễn Phú Trọng dŏ mơ̆. Tô Lâm dŏ mơ̆. Ñu čih, ñu čih, čih. Čih, kơ čih leh jing. Yua anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi video hăng tơlơi mơi mă kơ đài RFA. Ruă ruê kơ bruă ƀing Yuan arăng chỉ trích tơ ñu về nhân quyền anai, Việt Nam ƀu hmâo thực hiện ôh. Ih sem lăng. Và được đánh giá là rất ảm đạm, với các nhà hoạt động xã hội và môi trường tiếp tục bị bắt bớ và bỏ tù, và chính quyền cũng gia tăng kiểm soát tự do ngôn luận trên không gian mạng. Đài Á Châu Tự Do tổ chức cuộc hội luận với ba vị khách mời gồm tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng, Tổng Giám đốc Tổ chức Ủy ban Cứu người vượt biển, BPSOS, luật sư Đặng Đình Mạnh. Trong năm qua. Trước tiên thì Trường Sơn xin được hỏi cả ba vị khách mời có thể nêu ra cái cảm nhận, cái đánh giá chung nhanh về cái tình hình nhân quyền trong năm 2023 vừa qua là như thế nào được không ạ? Thì trước hết là xin mời tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng và sau đó mời luật sư Đặng Đình Mạnh và cuối cùng là mời ông Nguyễn Bắc Truyển được không ạ? Nguyễn Bắc Truyển thì Vâng, xin chào anh Trường Sơn, tất cả các khán giả, cũng như hai vị khách mời ở đây. Nói chung thì chúng tôi thấy rằng cái tình hình nhân quyền nó đi lùi về mặt thực hiện. Nó có thêm một số cam kết của nhà nước Việt Nam. Bởi vì nhà nước Việt Nam hiện nay đang là thành viên của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc, cho nên họ có một vài cái động thái. Nhưng cái đó chỉ là một cái bước chiến thuật thôi. Chứ còn về chính sách thì nó đi lùi, việc áp dụng chính sách đi lùi. Tuy nhiên, chúng tôi thấy rằng nhà nước Việt Nam tỏ ra có sự quan tâm đặc biệt trong lĩnh vực quyền tự do tôn giáo hay niềm tin, bởi vì họ đang nằm ở trong danh sách theo dõi đặc biệt của Mỹ. Do đó, trong thời gian khoảng 6 tháng gần đây thì họ đã có nhiều cái động thái để vận động Hoa Kỳ rút tên ra khỏi danh sách đó. Thì đấy là một cái cơ hội để chúng ta ở ngoài này và trong nước thúc đẩy cái sự thay đổi thực sự trong một lĩnh vực rất nhỏ về nhân quyền, đó là quyền tự do tôn giáo hay niềm tin. Ñu rút khỏi kơ tơlơi ñu pia anŭn, Hoa Kỳ gần như là gần 3 năm, 3 tháng qua anŭn. 6 tháng qua anŭn jing arăng theo dõi đặc biệt kơ tơlơi ñu vi phạm tôn giáo anŭn. Anŭn ñu brơi Liên Hiệp Quốc, ñu pia anŭn rút hĭ, Mi rút hĭ anŭn. Brơi theo dõi lŏ. Anŭn snăn. Anŭn anai ta ƀuh abih bang bruă yua hơget anai, anai ñu arăng tui ñu mơ̆ hă. Anŭn tơlơi ta ƀuh anŭn chính phủ Mỹ lĕ ñu mă bruă mơ̆ng tơpul nhân quyền Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, nhân quyền về tôn giáo trong nước, ngoài nước, toàn cầu anai lĕ arăng ƀuh kơ ñăm kơ lŏn čar Việt Nam anai yơh. Ƀu hmâo tơlơi rơngai kơ tơlơi đaŏ ôh. Yua dah hơget mơ̆ng tơlơi phiăn kơ ñu hmâo ƀuăn krơ̆ng rĭm thŭn ñu nao ơi. Ñu đã ký vấn đề kơ nhân quyền về tôn giáo, nhất đặc biệt ở năm tỉnh Tây Nguyên, kơ tơlơi đaŏ anai lĕ ñu ƀu brơi ôh. Sa dua dơ̆ng lĕ ñu hmâo tơbiă ƀuăn krơ̆ng ƀơi anăp arăng kiăng djru mơnuih ƀôn sang thâo khăp mơnuih pô phŭn pô lŏn. Samơ̆ ñu ƀu dưi ngă tơlơi anŭn ôh. Yua anŭn hăng anai ñu kêu gao ôn tâm yơh ñu lĕ arăng chỉ trích ñu. Ñu lĕ hmâo pơdah ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn, laih dơ̆ng lŏn čar Việt Nam hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ laih. Yua anŭn hăng anai rĭm plơi ñu hyu ñu mă, yua dah kơ ñăm kơ tơlơi đaŏ ñu mă ƀing mơnuih mục sư ta, mục sư trách nhiệm ñu hmâo ruah laih. Tơm kah đảng tŭ ơ anŭn. Ñu hmâo ruah ƀing anŭn tăm ñu ngă bia đỡ đạn brơi tơ ñu. Đối với đảng. Bia đỡ đạn lĕ djơ̆ mơ̆ ñu mă Yuan, mục sư Yuan hmâo ôh, ñu mă mục sư Jrai đa čô sel đôč. Mrô sa ñu mă lĕ mục sư Siu Kim, mrô dua ơi Sitrak. Laih dơ̆ng hăng tơlơi djă bruă gah prŏng dŏ lĕ mơ̆ng anŭn lĕ ñu mă yơh, Y Thông ơi, anai Y Thông. Kiăng nao pơdah kơ tơlơi bruă Yuan ñu yua người dân bản địa anŭn. Tơlơi đaŏ lĕ ñu brơi dua čô mục sư anai. Laih dơ̆ng Y Thông lĕ yua ñu yap người dân bản địa anŭn. Kơ tơlơi ñu dăp tơm anai tơlơi ƀuh laih, ñu dăp tơm kơ sa phung khua pô pơtô, pô pơtô, msĕ si Yuan pia mục sư anŭn. Từ năm 2006 đến năm 2020. Hlăm anŭn ñu đào tạo mục sư 21.118 người. 1.111 người, 81 người. Hlăm anŭn msĕ si tơlơi ƀuh anŭn mục sư Tôm anai, Maluki anai, Ơi Sitrak anai, ƀuh prŏng ñu hŏ. Ti địa bàn Sông Hinh kơ ƀuh anŭn msĕ si Y Ngek anai, msĕ si Y Phúc anai. Msĕ si ƀuôn Hĭ mơ̆n anai, ƀuôn Hai mơ̆n anai. Anai, či čang tơlơi ƀuh anŭn khu vực tơlơi ƀuh. Anŭn kơ Y Thông anai či mâo hai nhiệm kỳ laih. Nhiệm kỳ thứ nhất từ năm 2011 đến năm 2016. Bắt đầu từ năm 2023 đến năm 2026 ta kah. Ñu hai nhiệm kỳ laih, ñu ngă bruă ñu pia. Y Thông. Y Thông anai. Ƀu djơ̆ hai nhiệm kỳ, ñu čang ñu đăng lê thep ta lĕ ñu čang tê á. Ƀiădah anai hĭn đang thắt chặt về tôn giáo, về nhân quyền. Về người dân bản địa anai. Về lời người dân bản địa lŏ. Tơ ñu ngă mă, ñu mă anăk Y Thông yơh. Ñu bắt đầu ñu pia anŭn, si ñu brơi mă quan niệm tal thứ hai anŭn, tal dua. Laih anŭn ñu brơi čang đối phó anăk Đêga drei. Anăk Đêga drei lĕ ñu pia anŭn kỳ thị, laih anŭn tơ anai tơ anai, nĕ, kâo yơh đe anai. Tơ mơ̆, anŭn sĭt. Tơlơi mơneč čun sa, msĕ si anai ñu lĕ kơ anai, čô čô ñu lĕ anŭn, lĕ anŭn. Mă krư̆ hăng Y Pum Bun Yă. Yuan tơ ñu mă bruă ñu. Bắc Truyền, ông Bắc Truyền. Bắc Truyền. Anai iâu mă pơtlaih mă tŭ theo kơ. Anăk Đêga drei tơ mơ̆. Đêga drei mơ̆ tơl mơ̆, kâo pah pah biă, kâo pah pah biă. Pơ kơ tơlơi mă bruă vấn đề kơ nhân quyền về tôn giáo, tui ta ƀuh Bắc Truyền anai Yuan ñu đa số biă đôč. Tơlơi hmâo rŭng, thậm chí krŭ, pơtăm ha dêh krư̆ nao Tây Nguyên ta lĕ Yuan ñu kăn lu lắm. Yua hơget Yuan lĕ ñu pơ hiư̆m pă ñu dưi pơtlaih kơ Bắc Truyền sua, yua hiư̆m pă, ƀơi tơlơi Bắc Truyền lĕ dưi pơtlaih. Ƀuh anai, ñu lĕ tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng, mrâo nao anai đôč, tŭm thŭn anai đôč nao. Ñu giám đốc, ñu pia anai mâo văn phòng tơ dih, ñu tơ Việt Nam anai mâo, ñu pia anai PSOS. Pơ anăk Đêga tơ sar kơ ƀing ayŏng adơi tơ nao lơ tơ nao truh anŭn tŭm ƀă 30 tŭm thŭn yơh. Mơ̆ng 55 dih. 40 tŭm thŭn yơh. Ti mâo giám đốc. Ti mâo phó giám đốc. Ti mâo bằng giáo sư tiến sĩ ƀu mă. Tơlơi anŭn tơlơi soh, tơlơi kơƀah tơ anŭn. Yuan kơ mâo ti. Ih thâo lăng tơ mâo anak ih hŏ dua čô. Čô čô đôč, msĕ si lĕ ƀiă anŭn, ih kơdrăm nao mă anak ih lơ, lơ tơ mă anak lơ. Đương nhiên mă anak ih. Nguyễn Đình Thắng kơ ƀing kơ dih. Nhưng mà ñu lĕ ñu kơ anai ñu msĕ si ñu lĕ anai Nguyễn Đình Thắng anai ñu pia kơ mơnuih người vượt biển hă. Kơ či čang tơlơi kơ, ƀiădah tơlơi mă bruă kơ mă bruă. Kơ lơ. Mă sang anŏ kơ lơ. Ñu mâo pơphan ƀiă, nhưng mà đương nhiên tơlơi anai mă bruă kơ djŏ. Pơ anăk Đê kơ drei nao sĕ sĕ rong anŭn, djơ̆ mơ̆ sa wa, nao mơ̆ng Bai Lam dih leh. Lĕ ƀing lu ƀing nao mơ̆ng Bai Lam dih tê mơ̆. Mơ̆ lĕ, ih rong ngă bruă kơ ñu leh, bruă. Tổ chức nhân quyền, Human Rights mơ̆n. Human Rights mơ̆n, čah lĕ ñu sĕ ñu ăt giám đốc mơ̆ hă. Giám đốc kơ tŭ đŏk tŭ kơ Yuan. Djŏ lĕ lĕ mơ̆ sa ôh tŭ kơ Yuan. Ñu giám đốc Nguyễn Thắng kơ čô kơ ƀing phao gơriêng. Ơ mơ̆. Mơsĕ sĕ tê tan mă ƀing phao kơ hăng Nguyễn Thắng ta mơ̆ ta dŏ, tê tlôn ƀiă anŭn sĭt ta mơ̆ quyền. Anŭn, anŭn yơh tê, anŭn djŏ ta lĕ kơ Nguyễn Thắng ôh, ƀĕ ta lĕ ta ƀu hmâo đôč. Ƀu hmâo kơ mă bruă kơ djŏ tê kơ mă bruă. Đe ta mă bruă sơnai kơ, ăt tui mơ̆n kăng đe ta. Sơnăn. Anŭn yơh tê ah, abih bang met wa khua mduôn plei pla kâo khăp pap mơ̆ng tơ ih, kơ mơi mơdah tui ayŏng adơi kơ mơi hmâo tơlơi čun, kơ tơlơi tơña Yuan hăng Jrai. Dŏ sang krư̆ ană Jrai mơ̆ lu. Tơlơi lŏn ala ta Jrai mơ̆ djai. Yuan lĕ ñu dua tlâo čô đôč tơlơi krŭ dŏ sang krư̆ mơnă pơ anih lŏn čar Việt Nam ƀiă đĭ lah. Mơ̆ lu ôh. Jrai ta anŭn tơlơi 99% ta mĭn mă krư̆. Tơlơi ur mă mơ̆ thŭn 2001 ayŏng adơi hŏ. Anŭn tơlơi mơi ƀuah, ƀu djơ̆ mơi ƀuah ôh, ta kiăng brơi thâo pơkơnar, kiăng đĭ pia kơ thŭn phrâo anai, thŭn 2024 anai lĕ. Hiư̆m pă ta mă bruă brơi thâo wai lăng sang anŏ ta pô. Tui ih mơ̆ lĕ hơnai ƀuh mơ̆. Dah dua čô ană arăng ană ta anai, ƀơi dŏ plŏng mă, ta mă ană ta yơh. Yuan anai kră anai kră kaĭ mơ̆. Yuan ñu pơtlaih ană ñu pô mơ̆, ta pơtlaih mơ̆ ană ta pô mơ̆. Yuan anai mơi mă pơdah anai mơ̆ tơlơi pơhing anai mơi kiăng met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta pơmĭn ta lăng kơ lĕ tơ Yuan ngă anai. Ih pô ƀôn yă. Đe ta. Kâo kơña biă, Bắc Truyển anai hăng ih pô mơ̆n mơsĕ si ñu mơ̆ giải mơ̆n dih anai. Mơ̆ giải, giải Nobel. Giải Nobel anai ƀu. Pơ anai, anŭn lăm tlaih ƀu mơ̆. Pơ dih mơ̆ tlaih sĭt ngă. Yua anăk đe ta mơ̆ dih ñu. Anŭn ta kăn đặt câu hỏi, rĭm čô mơnuih tŭ krŭ pơ ană čar Mi dih hŏ. Sĭt sĭt ngă. Ñu mơ̆ quan tâm mơ̆ hă mơ̆ ta, sĭt sĭt kâo thâo krao tơlơi. Lĕ, ƀu quan tâm, lĕ mơ̆ đủ điều kiện, anai dih anŭn. Ƀu djơ̆ mơ̆n ta ƀuah krao mơ̆n. Tơlơi anai kâo tơña ƀôn sang bình luận mơ̆n anŭn, sĭt ngă tơlơi anŭn čô mă čô tha. Tơlơi anai anŭn mơi mơdah tơlơi ră ruai anŭn lĕ anŭn tui kơ ƀuh anŭn, tơlơi quan tâm, ñu quan tâm, tơlơi ñu čang. Samơ̆ arăng lĕ anŭn prăk lah. Kơ ƀuh anŭn yơh. Yua hơget lĕ kơ prăk lĕ. Ră anai ană ƀôn sang ta anŭn đa pô dih djơ̆, pô dih djơ̆, pô dih djơ̆ pơkah tơ mơ̆n. Pô dih, pô dih, pô tơpul sang jơnum. Pô dih đa lĕ ataih pô dih nao anŭn, pô dih, pô dih. Samơ̆ abih bang kŏ ñu khŏm sa wơ̆t. Anŭn kah ta dưi pơtlaih kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn kơ lĕ anŭn, anăk đe ta mơ̆ mơ̆ giám đốc. Giám đốc kơ Yuan kơ giám, sĕ Nguyễn Thắng kơ giám đốc kơ, giám đốc kơ lĕ kơ mơ̆ ƀă kơ bằng tiến sĩ, trình độ văn hóa kơ mơ̆. Leh anŭn ƀu văn phòng kơ, pơ ta anŭn giám đốc mơ̆ giám đốc ƀu dŏ văn phòng arăng tơ pơngra sĕ kâo anai hai dŏ ih anai anai, sĕ kơ mơ̆ quyền anai. Yua anŭn kơ lĕ Yuan pia anai tiền đi trước tiền khôn anai, mơ̆ prăk ta, dŏ prăk mơ̆ prăk, lĕ mơ̆ prăk, tê prăk. Prăk kơ mă. Mơ̆ ayŏng adơi ru kah, mơ̆ ayŏng adơi ru kah, mơ̆ văn phòng ôh či. Anŭn ta ƀuh kơƀah rơngot mơ̆ met wa ayŏng ƀôn sang. Samơ̆ tơlơi anai anai. Tui mơi mơtă, dŏ ayŏng adơi kơ mơi, tơlơi ră ruai anai lĕ. Anai ñu tŏ mơ̆ng anai thŭn 2003 anŭn anai ñu abih. Tŏ mơ̆ng thŭn anai anŭn ayŏng adơi met wa ta brơi ta ƀuh klă. Ră anai Yuan ñu rŭng mă ai yơh. Yua hơget ñu rŭng, ñu rŭng kơ ta thâo pơđĭ, ñu rŭng kơ ta thâo mơdah, ñu rŭng kơ ta thâo ƀuh kơ bruă kơ ñu ngă. Leh dơ̆ng tui hăng tơlơi ƀuh ƀing Yuan anai lĕ ta ƀuh rõ ràng minh bạch anai. Ih pô ƀôn yă hăng tơlơi ông Bắc Truyển anai. Tŭ sang krư̆ hrŏm mơ̆, lĕ an lu mơ̆ yơh. Samơ̆ dưi pơtlaih. Hmâo giải Nobel, hmâo giải mbĭt mơ̆. Yua hơget hơčâo ñu dưi ƀuă mă, hơčâo ñu dŏ kơ lĕ. Yua anŭn tơlơi anai kăn đặt câu hỏi abih bang ană ƀôn sang ta. Yuan đấu tranh kơtang. Yuan đấu tranh kơtang. Yuan anai čuă truh kơ săm nă war. Leh Yuan anai pia anai báo cáo kơ tơlơi nhân quyền anai dih anŭn Yuan trực tiếp, ta gián tiếp ta gửi mă. Anai đưm đă ră lâo tơlơi anăk Đêga, ih pĭt ta tơ. Anăk Đêga tơ anŭn. Nao hrăm hră čih lăm trit lơmô. Čih trit lơmô leh anŭn, ñu ngă dơ̆ng. Wih năm pe anŭn lui hĕ trit lơmô, khâu gông đuaĭ hĕ. Kâo thâo giải thích ôh tơ anai, anai kâo giải thích. Lơmô. Yua anŭn ta ƀuh pĭt mơ̆ kơ tơlơi anai ană ƀôn sang ta lĕ anai ta lĕ blŭm ta, ta dŏ kơƀah tơlơi mĭn kâo dŏ rơngot mơ̆. Pô dih tui hơnai lĕ pô dih djă akŏ pô dih lĕ yua kơ prăk. Nao pô dih lĕ yua kơ prăk. Kơ tơlơi prăk soh mơ̆ tui ñu hrơi ta mă 10 boh. Ta mă prăk tui ta dŏ pơ Thái anai, dah ta hmâo tơlơi rơngai. Mă mơ̆ tui hrơi ñu 500. Ta tui chỉ trích wơ̆t anŭn 50 baht hơ. 450 ta djă kơ ta hrơi anai yơh. Tơlơi anŭn ană ƀôn sang ta hmâo rŭng lah, mơak mơai ta hmâo tơlơi gir ta rĭm akŏ mơnuih. Ka ƀu lĕ lĕ ană phung sang Ơi Adai, tĭng akŏ mơnuih mă bruă đôč anŭn, brơi hmâo hơčâo, ñu yua uy tín nhất ta. Ngă pĕ. Anŭn kâo ƀuh. Anai kâo ƀuh tơluh tơleh mơ̆. Snăn anai mơ̆ng čih leh jing, thâo rơdêh tơlơi lŏ kơ tơlơi mă bruă. Ayŏng adơi bơni abih bang met wa, rơkâo Ơi Adai djru tơ ih kơ thŭn phang phrâo, thŭn 2024 anai, hơ̆k mơak kơ prăk met mă bruă đĭ piar tui. Kơ thŭn sô lĕ, ta lui hĭ, mă mơ̆ng anai pơ anăp thŭn phrâo, brơi ta kơčưm nao pơ anăp. Leh dơ̆ng djru kơ ană ƀôn sang tŭ kơ anăp ta pơ anai. Bơni abih bang.